Ka Jaintia National Council, JNC, ha ka 10 tarik uni u bnai ha ka yalang lehkmen yei dap 9 snem i lai luti ka seiñ, wa da pynman ha Community Hall, Khliehriat West, East Jaintia Hills District, da pynlait paidbah ko ya ka music video wa i pyrtuit Ri Jaintia, ya kawa da rwai da ki dkhot kani hi ka seiñ. I pynman ya ka seiñ u chna ya ini i sur toh hadien wa yoo kiwa ha ka state anthem song yong i dap 50 snem ka jylla Meghalaya, ym em ban psiah ya i ktien Pnar. Ha ka yalang pynlait paidbah da sakhi lang u Bishar Bha Pala kam u kongsan, kiwa yakhmat seiñ bhalang wa kynthup ya u President ka JSU u Jersom Shylla, u President ka JSM u Lening Star Rymbai, u Kikso u wa man kam u muktiar wa bna nam ka thaiñ, ka Jahanita Siangchai na jrong ki dkhot ka seiñ wa kiwi wa chah khut sñiawbha. U Jersom Shylla hawa klam ong u kam ki seiñ bhalang, hanlapher i rong sula kawi na kawi leh, tangwa em ki kawi don ka thong, katæ toh neibynta u yada ya ka ri ka jaitbru. Da ong u leh wa ka seiñ da yakreh lang ko neibynta i bha i miat ka imlang sahlang, wei kamjooh leh da pynkynmoo u hajrong i emkaam ya ka ILP ha ka jylla, wa boon ki paidbah sñiawthooh bakla ki ka deiwa ong wa daw dooh khih. Tangwa iwa sakhiat hi man ko kam ka license donhi wow pait bniah ya ki bru wa psiah wa mih, neibhah kamwa man kattæ katwa ngait hi eh yoh ki bar jylla u psiah u chong u sah ha ka jylla. U President ka JSM u Lening Star Rymbai da klam u hajrong i man kiwa yakhmat, wei ki yi ki bynta wa emkaam ha kitæ kiwa yakhmat wa sakhiat. U Kikso hawa yaroh yei lai luti ka seiñ JNC wa man ko ka seiñ wa stad wa chemphang, u chim ya ki mat wa phær wa phær. Pynkynmoo u leh yei kyntien wa klam u Woh Kiang Nangbah chwa wow chah pasi u deiwa ong, lada kyrwuñ i khmat o chi mihsngi hapoh 100 snem u laitluid ka ri. Kamtæ booh u i yoo kylli ya ki paidbah ki seiñ bhalang wow pait bniah u pynchong pynthiah ki. Wa lada man sakhiat i kiwa da laitluid, katni, hei lai i wan, ha ka imlang sahlang i kreh i khih, i yada ya ka jaitbru, wei ya jubab lym yoh myntu leh ha iwon iwon i por daw yoh. Kyntu u leh ya ki wow nang kreh bha chooh chooh ki chaphrang neibynta i bha i miat ka pateiñ mynried, khlem da booh yoo kylli ya ki pateiñ chadien. Neitæ won u man leh ki bru wa pynpliah ym du hei doh i pran, tangwa hei bor jabeiñ i bor mynsien khnang yow ye u yakhun ya iwon iwon i eh wa wan. U President ka JNC u Sambor Lyngdoh hawa klam ong u, khyndai tylli ki snem sñiaw wa dang tbian bha, tangwa lada kyrwuñ yei lai luti kiwa yakhmat ki dkhot won man iwa jrong, wei em i por parsnih wow kynmoo, neibhah hei yakhun neibynta ka ri ka jaitbru, da mad ki chiboon i chah pynchitom i chah dat ha ki bor ka aiñ wei chah pynngat kyndon. Kynmoo u leh wa heipor wa lehkmen dap chisnem ka seiñ, da chah kem u khlem kiwon kiwon ki daw, neibhah wa ha kitu ki por yei bor ka aiñ namo judicial da ksoh da ki DC, SP wa magistrate, heiwa da leh ki katwa ngait tang wow yoh pynngat kyndon ya o, deiwa em kti lang kiwa mihkhmat paidbah wow e diñ u kem ya ki dkhot ka seiñ. Katwa hei rta wa dang khian ka seiñ chim ko ya ki mat khlem da pyrkhat yei chah ktah ki MLA, MDC, MP, deiwa pait ya ki mat wa chah ktah ka jaitbru. Ong u leh wa heipor wa chong patok u 4 bnai poi i pyrkhat ha o wow e noh yei kam chakri paidbah, katwa da em i chah pyntieñ pynsmit ha kitu ki por. Wei man leh i dooh kyrmen wa joor bha katwa ym em i bichar hok neidaw wa ksoh ka executive yei bor ka judicial. Tangwa hadien wa lait patok wan u sñiaw wa wiar lut iwa pyrkhat u deiwa sñiaw heh chooh chooh pathan i mynsien u chakri paidbah, wat hadooh ynne ka sngi. Neitæ da pynkynmoo haroh u hajrong ki le tylli ki yurim u Mawbynna wa em ha ka motto ka seiñ, iwa kynthup ka tip kur tip kha, tip bru tip blai wei kamai yei hok. Neiliang u kongsan u Bishar Bha Pala hawa klam ha kani ka sngi, da yaroh u yei kam ka seiñ JNC wei da pyneh daw u leh wow nang ye ko u kreh bha chooh chooh sam chaphrang, neibynta i myntoi ka imlang sahlang wa ka jaitbru hi waroh kawi. Chwa ini da yoh i pynsñiaw ya ka report kreh kam ka seiñ na u Wanshwa Suting, General Secretary yong ka JNC, i klam pdiang na u NC Shadap, Vice President JNC wa kiwi, ha ka yalang wa pynlai da u Mehi Rymbai, Arts and Cultural Secretary ka JNC. Ya ka music video da pynlait ha u YouTube channel wa pyrtuit JNC, Jaintia National Council. Ka jingthmu hi wa i da kwah i u leh kani ka music video, yoo i ha kini ki sngi wa i kam ki nongchong chnong lane kam ki khon yong ka Ri Jaintia, em i ha pyrdi ka jingyaleh, katæ kawa ong ki ka thma pyrkhat, kiwa em katæ ka tsunami, lane ka lyer bah, lyer niamthari, kawa mut u rah ya kani ka ri wa ka jaitbru ka yong i, kawa mut u yalam bakla ya ka ri wa ka jaitbru ka yong i, kawa mut u pynduh jait ya i nam i pyrtuit yong ka Ri Jaintia kawa em nam em burom ka yong i. Hynrei kawi nga kwah ong heini, wa ka jaitbru kawa em ya ka history, ka jaitbru kawa em ya ki khlawait, katæ toh ka jaitbru kawa im, ka jaitbru kawa dang em ki khon khynroo kiwa yeiñ neibynta ka daw bah yong ka ri wa ka jaitbru ka yong i, katæ toh ka jaitbru kawa dang im. Tæ khlem da mylliñ, sñiaw i khublei cha uwi pa uwi u nongyalam wa u dkhot yong ka JNC, uwa khamtam kitu ki nongyalam wa ki dkhot kiwa da em wa i la 9 snem lynter. Khlem ka jingkreh chitom ka yong phi, khlem ka jinglen lade ka yong phi, na ka liang ka yong i, wym ye u leh ka yi ka yi. Sñiawkmen i, lada pait i ka jingdap ya u number mo, yoo u 9 toh wa khian bha, dang khian bha katæ ka jinglai luti ka yong i. Hynrei lada kyrwoh ynde i ya ki dien kjat kiwa i kam ki nongyalam, wa phi kam ki chipai, da ye skhem phi, teiñ teiñ sñiaw parsnieh tang u kynmoo ya kitu ki por. Neibhah ha ka jingyaleh ka yong i neibynta ka ri wa ka jaitbru da mad i ya chibun ki jingleh, chibun ki jingchah pynchitom, ka jingchah dak chah choh ha ki bor yong ka aiñ, hawa i yeiñ i neibynta ka daw bah daw san yong ka ri wa ka jaitbru ka yong i. Hawa leh burom i ya kane ka 9 snem, pynkynmoo ko ya nga heipor wa dap 1 snem yong ka JNC, EJNC ha kitu ki por. Hapoh ka jingyalam yong u Shanbox Art, bam kwar ha dwar u Blai, wa man u president wa nyngkong duh yong ka JNC. Kynmoo ko ya nga wa ha kitu ki por, na ka liang ka police department, da kem ko ya nga ha kitu ki por, khlem kanu kanu ka daw, khlem kanu kanu ka FIR. Ha ka sngi kawa i rakhe ya ka jingdap 1 snem yong ka jinglai luti yong i kam ka EJNC ha kitu ki por. Ka jingthmu yong ki bor yong ka aiñ ha kitu ki por, neidaw wym pu em katæ ka court, ka judicial body hapoh kani ka district ka yong i, da yoh ki u frame kat wa ngait ya kitæ ki aiñ ki kanun ki yong ki, kitæ ki kyndon kiwa ki kwah ki pynhap ya nga kam u nongyalam yong ka EJNC ha kitu ki por. Ha kitu ki por da kem leh ya u president yong ka JSM Central Body yong kitu ki por, u tæ toh u Bah Dio Kyndait. Da thmu ki police department hadooh wow pynngat ya nga ha katæ ka MPDA. Hynrei da ka jingyada ka yong u Blai, da ka jingyada ka yong u Blai, wym pu kot bor kita ki case kiwa da register pyrchah ya nga, wa pynngat ki ya nga ha kata ka MPDA. Por wa chong hapoh jail, ha kitu ki por 4 bnai da em hapoh jail. Sñiaw wa da poi ki jingmut jingpyrkhat ha nga wa toh e noh ya kani ka kam chakri, ya ka imlang ka sahlang, neibhah da em ka jingpynteiñ pynsmeit ya i kam ki nongyalam ha katu ka por. Da tip i leh wa na ka liang ki nongmihkhmat da em kiwa em kti wa u e dien ya ki bor yong ka aiñ wow kem, wow torture ya ki nongyalam yong ka EJNC ha katu ki por, neibhah ka EJNC dang ha ki rta kiwa khian ki yong ka, da him ko ya ki issue khlem da pyrkhat, lada kani ka issue ktah ko ya u MLA, u MDC, u MP, hynrei hakhmat ka yong i toh booh i ya ka jaitbru hakhmat. Kanu kanu ka issue kawa ktah ya u paidbah, kawa ktah ya ka ri wa ka jaitbru, i kam ka JNC, i wym ye u chong kli kti. Hanlada i hap i u leh pyrchah, wat ya ki nongmihkhmat ki yong i leh, i man i kawa da khreh. Hynrei ha katu ki por da sñiaw dooh jingkyrmen hadooh kattæ kattæ, neibhah da em ka jingbichar ka wym hok. Neibhah ya ka bor yong ka judicial ha kitu ki por wym pu em ka court, da ksoh da kitæ ki DC, ki magistrate, ki SP. Da yoh ki u leh kat wa ngait ki. Hadooh ynne ka sngi nga dang hap u lai hajir ya kani ka case la 8 snem kynthih katu. Hynrei hadien ka jinglait noh yong nga napoh jail, sñiaw mylliñ ya ki kitæ ki jingeh ki yong nga. Sñiaw kam utæ u mrad, lane kam utæ u bru wa da lait jail mo, kam ong ki sñiaw heh biang mynsiem. Katæ ka mynsiem chakri ya ka ri wa ka jaitbru leh nang kyndeh chooh chooh ko, wei sñiaw kmen o, sñiaw e ngooh ya u Blai Nongbooh Nongthaw, wa hadooh ynne ka sngi leh dang ye u yeiñ skhem kam u nongyalam, lane kam u nongyahkhmat yong ka Jaintia National Council. Ka mat kawa kwah u klam heini toh, kawa kongsan kawa kwah u klam heini toh, halor ki le tylli kitæ ki moo nongrim, kiwa ka ri wa ka jaitbru yong i yeiñ ko, kiwa i kam ka JNC leh yeiñ i. Kawa nyngkong toh ka tip bru ka tip Blai. Hawa phai cha ka imlang ka sahlang ka yong i, hawa phai cha lade ka yong i kam ki nongyalam, yoo i teiñ teiñ kamwa i da jngai na katæ ka jingtip bru tip Blai. Da dap sa dooh ka jingyaatnood, ka jingyabichni, ka jingyachon pra i. Yoo iwa ka jingpynyap na kiwi ki sngi cha kiwi ki sngi nang roi ko, nang joor ko hapoh yong ka ri wa ka jaitbru ka yong i. Hynrei wa pynsñiawsih ya i, wa toh ki longchwa ki manchwa yong ka ri wa ka jaitbru ka yong i, da pynyeiñ ki ya ki le tylli ki moo nongrim yong ka jaitbru ka yong i, kawa nyngkong toh katæ ka tip bru ka tip Blai. Yoo i da em ka jingyabeiñ, ka jingyakynnoh kawa lephaw jait lephaw rukom chapoh social media. Du neidaw wa i ym em kyrchan ya utai u candidate lane kitai ki candidate ym em kyrchan ki, kitai ki party ym kyrchan ki ya kiwi ki party. Da mih ki jingbeiñ ki jingkynnoh. Da mylliñ iwa i toh kitæ ki jaitbru kiwa tip bru kiwa tip Blai.